yɛn i̱ tin a diaal. Tin te li̱th gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n. A ŋuɔt kan wä rɛy kä tin diaal kɔn te latdä. Yio yɛ yɛn community kɛɛliw wä dhɔran cɛ ba. Dhɔran cɛ ba kɛ mal nɛy tëë kɔn tëë ca mɔl piny ɛ kɔak ciɛ dɔ̱ma̱a̱. Ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ nyɔk mi jek kɛ kɛ. Min tɔt inan lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th in dɔ̱diɛn inan ɛ guic kɔn ɛ cä bi rɛy thi̱n ɛ tɛmɛ tɛmɛ tɔt mi a thi̱n. Tɛmɛ tɔt mi a thi̱n mi lɛ rɔɔdɛ. Ɛ ŋotdɛ la wee ciɛ clear mi wee wä tɛkɛ mi wä bɛ raar thi̱n ŋäc yɛn ɛ gɔaa wee bä ben kä yɛ. A bä yɛ lar mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw tɛkɛ mi tɔt mi a lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th mi a thi̱n. A jɛn nan bä pek thi̱n nɔmɔ dhɔran cɛ ba kɛ mal. Ruac inan bä wä thi̱n. Ŋot kan wä rɛy ruacdä. Bä community. La community, Nuer community kɛɛliw, bä yɛ jiɔ ma ley kɛ nhiam. Kɛ ɣän nyandɛ mi ta̱a̱ kä media. Tɛkɛ ti ŋuan alɔŋ alɔŋ ti la lat kɛ nɛ kɔn bat ŋän guayɛ naath. Kɛ ɣän ti la lat kɛ naath. Mi ci ben kɛ duɔ̱ɔ̱p kuethä, ciɛ mi ci ben kɛ duɔ̱ɔ̱p lɛŋä. Mi bäk kɛ kui̱ kä ɣöö dääk naath. Ca thi̱n. Ŋa̱n la ruacɛ kä mi näk Nuäär. Mi tɛkɛ mi näk Nuääri. Bä bɛ raar. Mi cɛ tuɔɔk dhɔran kä Bentiu. Mi cɛ tuɔɔk dhɔran kä Lajori State. Mi cɛ tuɔɔk dhɔran kä Pangak. La bä raar, la nyɛ Nuääri. Ŋa̱c yɛn diaal cä bä lɛ la̱r jɛ yɛ. Ɣän bä la bumɛ te di ɣöö bä riet bä kɛ loc. Duŋdi ɣöö mi tɛkɛ mi bä dhɔran biɛtda. Biɛt mi di̱i̱t kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni tɛkɛ ti ŋuan ti yɛrɛ. Rietdä nɛ mɛ mi nan go̱rɛ wä bä la tɛra mi go̱rɛ bä respond. An ŋän thilɛ ŋä buɔ̱m mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi dee ruac kɛ ŋä ko̱ ŋän ta̱a̱ pärä. Ci community dä cɛ tekɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ci ben kɛ gua̱a̱th mi duŋ ti̱i̱t. Lia̱a̱ mi jiääk, mi jiäk lɔcdä kɛ jɛ. Kɛ ɣöö community dä mi jiäk a lia̱a̱ ti dee cɛ lia̱a̱ cɛ jiäk kɛ nɛy ti kɔn kula ji̱ tɛ̈r guey dee lia̱a̱ dee jiäk kɛ ti diɛn. Jiäk a lia̱a̱ kɛ nɛy tin kɔn ca kul dap rɛydä kɛl ɛmɔ bɛ jɛ lɔcdä. Mɛ luni ɣöö thilɛ ŋä buɔ̱m di̱t mi dee ruac kɛ ŋä duŋdɛ ɣöö riet inan ci bä raar i̱ jaŋ. Kɛ jɛn ta̱a̱ mɛ te kɔn thi̱n te mɛ situation te kɔn thi̱n bɛ community dan bɛ nöŋ rual. Kä nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ci raan bi liɛŋ kɛ liɛŋ dee liɛŋ kɛ ŋä. Nɛy ti kɔn ci raan bi liɛŋ kɛ liɛŋ dɔ̱ŋ dee liɛŋ kɛ rat diɛn mɛ te lɔcdɛ kɛ Nuäär. Riet inɛ mɛ wɛ kä nyimandan ni Nyakim Daniel Jak. Nyakim Jak kuɛn mɛ kuɛ ciak kɛ jɛ. A kan Nyakim kan respond. Jiök community Lajori State kɛɛliw. Ciɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Gaa-jiök community la elders. Mamani diaal ti kɔn la ruac kä media. Amani gaari tin kɔn i̱ ca dap kä Lajori State. Mani nyiri diaal tin kɔn tin li̱w kɛɛl kɛ Nuääri. Jiök yɛn diaal wä message dinɛ mɛ pal ti̱i̱dun piny kɛ jɛ kɛ wä jɛn. Dee yɛn a luäk kɛ wä derɛ Nyakim derɛ luɛ. Ɣän min go̱o̱rɛ wä bä loc kä ji̱ Nyakim Jak. La lia̱a̱ mɛ ci ben kä kɔn kä community dan kɔn Nuääri mɛ. Kɔn Nuääri diaal tin kɔn ti la Nuääri tin li̱w kɛ ciöt Nuääri. Ti la ram mi dɔl ŋak. Ti ram mi la tɛth lɔcdɛ ɣöö mi ci lia̱a̱ cɛ pɛn thok duël ŋak walɛ thilɛ ŋä thi̱n. La päri ji̱n mi ti nän a gua̱a̱r nan ti thi̱n kɛ ɣöö ci dhɔrun cɛ pɛn riɛk. Ci dhɔr mi cal kɛ Nathir kɛnɛ Wulaŋ cikɛ pɛn lia̱a̱ kɛ pɛn mac kɛ li̱w amani a tɔt ɛmɛ tɛm di rɔy thok danɛ. Ci naath cikɛ li̱w thi̱n. Kä Nuer community kɛɛliw tɛ pärä kɛɛl kɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nathir kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ. Te tha̱a̱ŋ naath ti kɔ̱kiɛn kä thuk duëli kɔn kɔ̱kiɛn. For example, kä kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Lɔw Nuɛɛr. Te nɛy kɛ nɛy ti ci bä raar kä gari amäni nyiri. Ci nɛy rɔ da̱a̱k. Te tha̱a̱ŋ kɔ tekɛ pärä. Kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn pua̱nykiɛn mi tɛkɛ mi jiääk mi wëë rɛy dhuaar kä community dan la bäŋ nɛy raar cäŋɛ wä dɛr bakɛ bä raar. Bi nɛy ciɛ manä kɔn jiö tɛkɛ mi a wëënä. Ci tha̱a̱ŋ kɔ bä cikɛ lɛn bä raar ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn thol kɛ yio̱w kɛɛl kɛ nyier Gaa-jiök kɛnɛ män Gaa-jiök tin pär kɛ kui̱ gan rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Ci tha̱a̱ŋ kɔn bä cikɛ bä raar bä lat kɛ mobilization kä Nuer community kɛɛliw mi kulɛ tekɛ dämanan ni Gatluak in ca pua̱t jiath kä community dan in wal. Ram kɛl mi la but kɛ ruacni ciaŋ kä Nuer community ɛn ɣöö larɛ jɛ gɔaa ɣöö ɛŋu dee gaat duany dee kɛ pal lia̱a̱ kɛ kɔn ji̱ thiek kɛ gaat duany. Kɛ kɔn Lɔw kɔn ɛ tɔ̱. Riet nan ci lar mi naan kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn i̱ tɛɛkɛ luaak kɛl mi ci ruac Lɔw lu ruac tëë kɔn tëë wa naŋ kä wa̱a̱ tëë naŋ kɛ naath ɛ kɛn. Cikɛ Lɔw diaal Nyakim. Nɛy tëë kɔn tëë naŋ kɛ ciɛ nɛy tëë kɔn tëë ca rɔ̱diɛn bar cäŋɛ dan. Kä Nathir kɛnɛ Wulaŋ tëë ci wä tëë ci pɛn dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Buɔ̱ŋ. Tëë ca wä naŋ ɛ wulɔ kä kɛl kɛnɛ lu rɛy kɔŋ cikɛ Lɔw diaal. Mi luni ɣöö thilɛ luaak mi ci bä raar mi ci Gaajiök ci kɛ dɔl. Kän nɛ yɛ dɔl kɛ liak ɛ dan kɔn nɛy tëë kɔn tëë li̱w. Te ji̱ mari kɔt tekɛ thi̱n kä tɛkɛ lɔw te ci li̱w kɛɛl kɛ Gaajiök. Kɔn tɛkɛ ti jiɛ te kuɔ kɔn kɛ thi̱n kä media. Kä mɛ la bi na ciɛ kɛ ŋän nyandɛ wä pal ɛmɛ. Cä kuëth cä yɛ kui̱c. Thilɛ ram mi ca cak mi ruac tin diaal kɔn la latdä. Kän kɛ mäc geu luɔtdä riet. Thilɛ ram mi luur riet mi dee kän cä kuëth cä yɛ ŋa̱c duŋdɛ ɣöö kuëth cä rɔ̱ŋ kɛ nɛy diaal. Tɛkɛ ram mi dee raan dee jɛ kuɛth. Kɛ ram mi ci jɛ go̱r ɣöö bɛ na bɛ kɛ kuëth kɛ ram mi ca rɔm. Ɛ nɛy ti kɔn ca rɔm ɛ kɛn ko̱ jɛn cɛ na cɛ kɛ la kuɛthɛ. Ciɛ wä kuec kɛn kuec kä ciɛ wä ca mi jiɛ ca dee loc. Kɔn la wä kä nɛy bä raar ala wä ci nɛy community Gaajiök wec gua̱a̱r ci nɛy kueth. Ciɛ ci nɛy dɔl. Mi tɛɛkɛ nuɔɔr weu ti ca rɔ jiɛc kä kä nɛy ti kɔn jiɛc rɔ community ni kɔn diaal. La ti kɔn lat kɛ kɛn kɛn diaal thilɛ ram mi la tɛth lɔcdɛ thi̱n. Ca riɛ lar riɛ ga̱a̱c ko̱. Ca riɛ lar dho̱o̱l ɛ dan ɛ lat ɛ ruac ɛn ɣöö nɛnɛ nɛy tin kɔn di nyieny kä Nasir cikɛ kɔn ci nɛy ti thi̱n. Cikɛ nɛɛkɔ. Ram ɛ dan ɛ lɔa kɛɛl kä ruaadɛ mi kä lɔw diaal kän kɛ mat kɛ jɛ kä riet ɛma ca respond ɛ gal lɔk kä tëë kɔn ɛ te kä media. Kä ca respond bä ɛ gal lɔk kä diaal tëë kɔn ɛ te piny te cäŋ ni raan bä mi thilɛ page mi ruac ɛ thi̱n. Wulɛ ni ɣöö cikɛ lɔw diaal ti dee kuɛn ɛlɔ̱ŋ walɛ ɣöö i̱ cu lɔw i̱ cu kɛ ruac cäŋ ɛ dan. I̱ kɛ ɣöö kɛn i̱ lar kɛ jɛ kɛn i̱ cikɛ nɛɛkɔ nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ Gaajiök kɛn i̱ jɛ kä Nyakim. Thilɛ luaak mi ci bä raar lɔw tin lɔw tin li̱w kɛɛl kɛ nuääri kän kɛ bä raar kɛ nuäär weu. Mi tɛkɛ riet ti ca lat ɛ nuäär weu ni kɔn. Ni ɛn puɔ̱ny lɔɔk kä tɛk riet ti jiɛt ca lat kɛ nuäär weu ni Gaajiök kä thil ram mi dee rɔɔdɛ jiɛc ɛn walɛ kä nuäär kä lɔw community. A dee wä lar ɛ kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ca nɛy kueth ɛ Gaajiök rɛy lieth. Lia̱a̱ nan ci ben rɛy dhuaaran kä buɔl kɛn naath nɛy diaal ti ŋuan ni kɛn ram mi tekɛ lɔc nuäärä wiee ɛ mani ɛn täämɛ. Mɔ luni ɣöö kɔn lɔw mi wiee nɛy today Nyakim ci nɛy wiee kɛ ɣöö kɔn cakɛ rɔ kɔa. Wiee nɛy kɛ ɣöö ŋäc nɛy ɛ ɣöö bakɛ rɔ dhil kɛ wiee kä jɛn ɛ kun ɛ la lät nɛy tëë diaal tëë kɔn ɛ te piny. Kä jɛn ɛ la nɛy a lär yɛ bä yɛn ciɛ maarä kɔ diaal ɛ ɣöö yɛn biɛtdɛ lɔw tɔ̱tɔ̱ rɛydiɛn tëëkɛ mia̱th thi̱n. Mi tëëkɛ gaat lɔɔkä ti ci ben ce̱tkɛ gaat Gaajiök ti kɔn ɛ ci wä rɛy dhuaar Gaajiök Nyakim. Cikɛ wä la ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ wä ruac kɛ nɛɛkiɛn. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ community mi ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nuäär weu. Ɣɔn mi ci lia̱a̱ cɛ ben today. Kä nɛy ni bä raar ɛ bakɔ jɛ lar ɣöö duany ber. Kä nɛy ni bä raar ɛ bakɔ lar ɣöö duany ber. Kän wur mi cɔal kɛ di nɛy gɛ kä känɛ ni dual ciɛ känɛ ni nyuään ɛ bɛ nyiman ni duany bɛ kulɛ cɔl. Mi wee tëëkɛ mi wä bɛ raar kä community dan bakɔ luäk go̱r. Ɛŋu dee kään ci nɛy luäk go̱r ɔ kä community kä kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛl kɛ yɛ. Banɛ lät kɛ lat in la lät kɛ kɔn ni wen gua̱thni diaal kɔn a te kɔn thi̱n. Nyakim riet in dan ci lat ɛ riet mi jiääk mi ci rɔɔdɛ jiɛc kɛ jɛn i̱ gul gul ɛmɛn ta̱a̱ thi̱n kä ba ji̱ la̱r nɛmɛ nyɛ wec gua̱a̱th. Kɔn män ti la män lɔɔkä thilɛ ciek lɔɔkä mi ci bɛ raar cieŋ ɛ pan ɛ li̱w kɛ gaat duany. Ŋun ɛ kɛ wi̱i̱ män a tha ji̱ nan a kuɔlɛ run ɛ kueth diaal kɔn kä yɛ. Thilɛ ram mi kän ŋä kuɛth män ram mi kui̱ ŋä cɛ ŋä kuɛth. Jɛn nyiri diaal tin kɔn ti ruac kä media thilɛ ram mi kän ŋä la̱r yɛn mi jiääk. Right now today i̱ nyandɛ wi̱i̱ gua̱n kac kä ŋän nyandɛ wä pal mɛ rɛy tääk kädɛ ni däm in ca dam ni ŋä kuäc yɛ kac. Mi tëëkɛ mi latdä la latdä ni mi la cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä min kueth yɛn ni ŋä ɛ ɣöö jiö yɛn a woc rɔɔdu kä community da. Lakin kɛ ɣöö jiö jɛ my community ci raan a dee luäŋ. Riet tëë pan tëë kɔn tëë lat kɛ di̱t tin kɔn tin ca naath dapɛ kɛn ro̱l duany. Cakɛ dee lat ro̱l lɔɔkä. Bä ji̱ la̱r thuɔ̱nyɛ wec gua̱a̱r. Thilɛ diet lɔɔkä mi dee bɛ raar mi dee gaat duany jiö today. Imi ci lia̱a̱ ben kä gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat in nɛy gɛ kä cia te thi̱n. Ɣɔn kɔn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ nuääri nɛmɛ la la̱rä jɛ kɔn. Kä la latdä jɛ ni ciaŋ rɛy tekädä ɛn ɣöö mi ci jiök dhɔaarä mɔ mi cɛ lo̱c cɛ do̱th kä ŋot jiök ɛmɛ ŋot ɛ thi̱n. Ci lo̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ thilɛ ŋa̱th thi̱n. Ɛ ɣän kɔn mi ca kɔn da̱a̱k däär ɛ nɛy ti kɔn ɛ na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn ti la ciɛ man kɔn cuarɛ rɔ luc rɔ kärɔ kɔn can ti kɔn ɛ kääp kɔn rɔ̱dan. Riet inan lat di ji̱n Nyakim jak yɛn lɔ wä kɛ tɔ̱n ka wi̱i̱ kään täämɛ kä cäŋ ɛ pani ca nɛy dɔl thilɛ luaak mi ci yɛ dɔl. Lɔw tin cualɛ lɔw tin te kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn tin la nuääri thilɛ luaak mi ci tɔ̱k dɔl Nyakim jak. Ɛ bi nɛ jiɔn walɛ kɛ tɔ̱n te wi̱i̱ kɛ tɔ̱ mäni ji̱n ken i̱ wi̱i̱. Mëë ca kɛ nɛ pan kä dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County Nyakim ken i̱ wi̱i̱. Ken i̱ wi̱i̱ la nyin nuääri. I don't think a ɣöö ni a community Gaajiök in bi raar thi̱n. Thilɛ ram mi ci tääk dɔl. I don't think a ɣöö tëëkɛ raan kä nyiri diaal ciɛ kä nɛy diaal ŋɔl ruac kä media. Mi kän wi̱i̱ a pan kɛ lia̱a̱ ɛ ca nɛn na rɛy lɔkä. I don't think Nyakim jak. Ci nɛy dee dɔl kɛ lia̱a̱da mi ci lia̱a̱da cɛ ben ɛ walɛ ci nɛy ɛ kui̱c. Duundɛ ɣöö ci Bor cäär. Cɛ nyimani duany cɛ bi cɔl ɛ bɛ jiö ber ko̱o̱r. Kɛ ŋäc jɛ duany bä jak kɛ duundɛ mi kui̱r kɛ jɛ. Lakin mi wëë tëk kɛ riɛk mi go̱o̱r ɣöö ba raan ba luɔc ciek kɛ mëë canɛ kɔn la̱t kä media. Ni ji̱n Nyakim ba i̱ yɔ̱t kä ba i̱ jiö biakɛ bia luɔ̱n ɛ gat duany. Kɔn nyier lɔɔkä kä kɔn män nuääri kä nyier nuääri cuanɛ bäk raar rɛy ri kä mi nan te kɔn thi̱n lɛ wä banɛ da̱k ni community dan. Kuanɛ ruac dääk kä kuanɛ jɛ pän ma la kua ti diaal kɔn kua kä avoid cieŋä nyandɔw mi la palä kɛ ci wä thilɛ ŋä lɔny män. Lakin la jiääni jɛ ɣöö mi li̱w raan kä Bentiu ci raan dee ci li̱w. Mi li̱w raan kä dhɔrun yɛn i̱ kɔn i̱ cal kɛ gaa jiö ciek min ciaŋä kulɛ pua̱t jiɛth. Ciaŋä kam credit kɛ kuëth kɛ kuëth yɛn iŋä. Lakin ci lɔcdɛ cä la bɛc ɛ köö my community. Ɛ dhɔrä nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë ci li̱w ɛ nambärä. Mi wee tekɛ mi wa wä go̱rɛ la ŋän puɔ̱nydä ŋän nyandɛ wä pal irun. Kä ciö nuääri dee gat rɔɔdɛ jɛ dhɔ duany ɛ bi li̱w kɛɛl kä ŋä. La niɛn ɛ nyuurä kɛ wär kɛnɛ cäŋ dee Nyakim mi jiök ji̱ mëëdan ɛ cä riɛk ca ji̱ mi ba̱nyɛ kɛ piny amäni dɛy kä. Ta̱a̱ göölä kɛ gaat kɛ ji̱ kɛ duun dhɔa duany. Ŋän nyandɛ wä pal ɛnan ɛ cia pua̱t jiɛn la yɛn a kueth. Lakin ka̱n mëë bä raar ɛ bä go̱r ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bä nɛmɛ bä loc. Kä la jiɛn jɛ ɣöö okay mi tëëkɛ ram mi ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ kui̱ li̱eŋ ɛ ɣä ta̱a̱ kɛ right kä ca ŋä dap ɛ nuääri. Mi wa̱a̱ ro̱l ja̱a̱n in tämɛ Nyakim deri nyuur kä Jubɛ. Mi wi̱i̱ kɛ riey nhial deri nyuur kä Jubɛ kä ŋä nyandɛ wä ci deri nyuur kä Jubɛ. Kä lɔw kɛ kɛn ɛ kualɛ pay nä pan. Mëë cuŋ kɛ ŋä kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaa duany ɛ ɣöö riɛmdä. Di same kä ciek lɔɔkä dɔ̱diɛn ciek kä wul lɔɔkä dɔ̱diɛn kä nɛy ti kɔn kueth yɛn kɛ. Ɛŋä ni kɔn ti kɔn lät kɔn kɛ kä media kɛ ti jiɛ cikɛ gɔw. Ŋän cä bi bɛ raar kɛ wee nɛn la bek kɛ yɛ raar yɛn nyiee maar bia kueth cä bi kueth. Mi la yɛn a dɛɛm ni ŋä yɛn ciɛ maar diaal kɔn ɣöö ba kueth cä bi kueth. Kɛ ŋän cäŋ ca la ɣöö ŋän kuäyä ɣöö ba raan ba kueth cäŋ ni ɣöö dee nyieny kɛ raar. Lakin ŋän cä i̱ go̱r bä rɔɔdä luɔ̱c do̱rä. Ɛ ɣän community lɔɔkä mi tëë li̱th today. A raan ci bäk raar la ɣöö bɛ lar ɣöö nɛnɛ i̱ ŋɔth. Kɛ ɣöö thilɛ lua̱a̱ mi ciɛ lar i̱ ŋɔth cäŋ ɛ pan. Tɔrɛ lɔw jiök ŋɔth. Mi tëëkɛ nɛy ti ci wä ruac kä nɛy tëë diaal tëë kɔn kä ji̱ yio̱o̱ni. Tin ku la ji̱ tɛɛran ti na̱k kɛ kɔn today. Kä nɛy ti tɔ̱ cikɛ te rɛy lɔɔkä kärɔ Nyakim. Nɛy ti tɔ̱ cikɛ te rɛy lɔɔkä kärɔ. Nɛy ti kɔn na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn kɛ gaat kɔn ti canɛ cɔt ti canɛ dap kɔn män nuääri. Kɛ kɛn na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn. Ci rɔɔdɛ dee jiɛ ji̱n yɛn nuääri Nyakim jaa. A biɛ riet inan a biɛ lat a walɛ kä ŋäc jiɛ te lɔw tekɛ lul. A biɛ lar kɛ tɔ̱ni ka lul ɛ tämɛ. Ala go̱ ci gua̱a̱th ëëdan ëë latkɛ ëë wur ëëdan ëë ruac cäŋ i̱. Wur lɔɔkä mëëdan ëë naŋ ja̱a̱ŋ tëë kɔn tëë put kä Nathɛr. Mëë wä kɛ kööt kɛnɛ lo̱r ruac ci rietdɛ cɛ gua̱a̱th ëë derɛ loc ni jɛ ciɛ kulɛ päl kui̱lɛ bä loc ni te mi ci lia̱a̱ lɔɔkä ben, right? Ɛ riet mi jiɛ Nyakim ci nyɛ nuɔrɛ jɛ dee lat ɛ riet ɛ da̱a̱n. Ci nyɛ nuɔrɛ jɛ dee lat nyɛ wee gua̱a̱r mi jiɛ mi ci lat ciɛ mi gɔaa jiɛ gɛ. Jiɛ wä ni jiɛ gɔaa gaat duany gɛ kä. Kɛ gaat dinäi gɛ kä tin li̱w walɛ kɛ kɛl. Mi ci raan rɔɔdɛ jiɛ gua̱a̱r nan a tëë thi̱n. Ala ɣöö ji̱ la guiy jɛ ɣöö ro̱ŋ kɛ thuk duël kɛl rɛy nuääri. A ji̱n ram mi ca dap ko̱raanä tëëkɛ ram mi la dapkɛ. Mi ro̱ŋ kɛ duel kɛɛl la duel gua̱n. Kɛ ram mi dee dap mi dee ro̱ŋ kɛ duel gua̱n lenɛ kɛn a dhɔr man lendɛ. Mi ro̱ŋ i̱ kɛ thok duel kɛɛl nyɛ wee gua̱a̱r cäŋ ni ɣöö binɛ. Kɔn i̱ di kɔn i̱ cakɛ rɔ ka̱m ɣöö kɔn i̱ nuääri diaal kɛ nɛɛkɔ. La kuɛ̈th ɛn i̱ puɔ̱ny ran kä ruaadɛ cuarɛ community cuarɛ jɛ kuɛ̈th. Ciɛ kɛ ma ta̱a̱ mɛ ŋän nyandɛ wä pal mɛ wä raan wä bɛ raar kɛ wä kuɛth ŋä kɛ wä ŋa̱c jɛ ni message mɛ tɛm wi̱i̱ wä jɛ bi wä bɛ raar kɛ kuɛth lakin cɛ bä bɛ raar. Ji̱ ɣöö ni ji̱ ɣöö community ja kunyä. Cu jɛ dɔl. An cu riet ti thil kä nɛy tëë kɔn dee kulɛ li̱w kɛɛl kɛ yɛ. Cukɛ lät kɛ. Riet ti thil kä nɛy tëë kɔn tëë kulɛ li̱w kɛɛl kɛ yɛ cukɛ lät kɛ. Mi ji̱n mandaba. Ŋa̱c jiɛ gɔaa pan nɛ cɛ tuɔɔn lia̱a̱ kä Nyirol County. Naath a wi̱i̱ kä man ni ɛn täämɛ kä Lat Jɔr State. Kɔ kɛ kɔn riɛm kɛɛl. A kɔn ca kuth a wur jäŋ a bɛ lɔcdan tuɔm rɔ kärɔ wec gua̱a̱r. A ciaŋ kɔn ci tiam nɛ mɛ bɛ thuɔ̱ɔ̱. Li̱w nɛ la gaat dieli ti cɔal kɛ gaat nuääri. Mi cɛ tuɔɔk kä Bentiu cɛ tuɔɔk kä ji̱. Kä jɛn ci nɛ kulɛ päl tin diaal kɔn kɔn a wur mi cɔal kɛ Gatluak Cuɔr Riat ti la yɛn ka kueth ni ciaŋ ciɛ mari. Gat duany. Ɛn ɣöö kä naath jiɛɛn rɛy lɔkä cäŋ ɛ pan kä naath bɛ nyieny kɛn kɛ ja̱a̱ŋ tëë ci ben dhɔt duany. Cä luɔ̱n ɣöö lo̱k kɛ duany. Guɛy kɛn ma nɛn kä mɔ naath. Ciɛ kɛ mëë tëë kɛn lɔw gua̱a̱thdan ciɛ mari gua̱ ci ka rual lɔw. Tekɛ li̱th. Mi cia jɛ ŋäc gaat duany ɣöö lɔw tekɛ li̱th. Tekɛ li̱th. Cikɛ ja̱a̱ŋ kä ruat inä kɛ lɔw. Tekɛ li̱th kɛ jɛ bɛ ni ciaŋ. La kɛn a guiy mɔ kɔ jiɛn kɔ kɔn ca kɔn moc kɛ riɛk ɛ wur jäŋ. Ca jɔkdan moc kɛ na kä ca nhiamdan ca moc kɛ na. Ɛ mi ca thɛt. Kä jɛn ku yɛn la nɛn la nɛ yɛ jiök ɣöö kɔn biɛn. Ɛ ɣöö ci ka jäl kä rual kä ci ka wiee. Ɛ ɣöö ci lɔw ci ka rual nyakim jaak. Kä mi kuac ji̱ jiɔn tämɛ ɛ ɣöö ko̱r in nhiam ëëdan ɛ kɔn nyieny kä naath. Mëë kulɛ ben kɛ ciɛ man kɔn raar ɛ ba lar ɛ ɣöö ci gaat i̱ ci lɔw i̱ ca naath lep duɔ̱ɔ̱p ɛ kɛn. Ciɛ wuni jɛ naan diɔ̱k wec rɛw cɛ kɛn ɛ kɛn i̱ ti cɔal kɛ gaat bal tɛ kul ti kulɛ lar ɛn tämɛ ka wi̱i̱kä. Nä kä kɛ kui̱ ŋa̱a̱n ɛ cɛ kɛn ɛ kɛ duany. Nɛy tëë kɔn pɛn ba buur ɛmɛ nhiam kɛ ko̱r in nhiam ëëdan ɛ bi kulɛ ben. Nyakim ciɛ wuni jɛ naan diɔ̱k cɛ kɛn ɛ ŋa̱n nyɛ lɔɔkä ruac kɛ ji̱ mɔ. Ŋa̱c nɛy tëë kɔn ɛ cɛ nä. Cɛ kɛn ɛ kɛ duany. Mäni mëë ca rɔ ri̱t mëë ca ŋa̱c wä ka wänä ca kɛ nöŋ jäpɛ. Wec gua̱a̱r kɔn män ti cɔal kɛ män nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ lia̱a̱ ɛ kɔn cɛ yɔ̱ŋ ala ɣöö ba kɔn yɔ̱ŋ kä ɣöö nɛy diaal tin kɔn te kɛl kɛɛl wuni kɔn te thi̱n banɛ kɛ näk kɛ lep kɔn. Ɛ ciek la bä raar kɛ riet kɛ kɛ la päärɛ. Cuanɛ dääk ni dhɔr, ruɔlɛ ni dhɔr. Kɔn ɛmɛ riɛk mi ci pɛn wi̱i̱dan kɔn män nuɔ̱ɔ̱ri. A ci la bänä kɔn raar ala ɣöö jɛn banɛ muɔ̱c ni gaat kɛ nyuan. La te kɔn mi la kän kɛ kɛ ca kɛ luɔc ɛn a ciek kɛ ŋän mi ca luɔc ɛn ŋɔa nyakim. Duŋ mi ta̱a̱ piny ŋän nyan dɔ̱k dee li̱w kɛɛl kɛ wuni. Ko̱ min ca nöŋ a wur jäŋ a dhɔal. Kɛn wuni diaal te kɔn ca li wuni kɔn mi wa kɔ thu ji̱n puɔ̱ny ni ji̱n nyakim jɛ a bi lua̱ŋa. A kɛl met ci tha̱a̱ŋ män a la rɛy lo̱cnikiɛn ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn liep raan mi la riɛk. Bɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ wuni kɔn. A ɣän ji̱n cu to̱k dɔl kɛ lia̱a̱ lɔ̱kä. Cu to̱k dɔl kɛ lia̱a̱ lɔ̱kä nya cu bi nööŋ a kɔn a thuɔ̱k ruac. Cu to̱k cu dɔl kɛ lia̱a̱ lɔ̱kä. Riet nan ci wä lar kɔ kɔr riet ɛmɛ lär Gaa-jaak. Ɛ riet mi jiääk. An ɛ jɛn i̱ cɔal a yɛ kɛ jɛ yɛn community. Lat Jɔri State kɛɛliw. Ɣöö riet inan lat kɛ nyakim, lueek ɛ nyakim. Nɛmɛ ciɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ kɛ wä ban rɔ̱dan buy i̱ tɛkɛ ŋak mi cɛ tëëdi kɛ nɛy tëë pan tëë kɔn tëë wä ruac kä Jubɛ cikɛ lɔw diaal. Kä luaak ëëdan känɛ luny rɛy lɔ̱kä. Ti ciek mi ci dap ciɛ riet nan ciɛ dee la̱r. Bɛ wee ca nɛy dɔl a lɔw. Lɔw ti kiɛn ti ca gaat duany kulɛ dɔl a kɛn. Kä mëë contribution tekɛ ni thi̱n. Yio̱w tëë kɔn tëë duel kɔn tëë ni tëë kɔn. Tekɛ ni thi̱n. Te lɔw ni thi̱n. Kä mi ruac jɛn ciɛ janä kä wä today cä jal dɔɔr nyakim. Dee nya gan duany dee ni nyuur tämɛ rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Jubɛ kä cä dee nyuur thi̱n cä te kä insecurity mi bi te thi̱n for forever. Kɛ duŋ gan duany. Ca ka̱n kɛ lɔcdä kɛɛliw. Kɛ wä ŋa̱c jɛ community dä. So ti̱ti̱ jiäkɛ community lɔkä. Raan ci bäk thi̱n la wä jɛn bi challenge ni bi bä bi lɔ bikɛ bɛ challenge kɛ tekɛ rɛy liɛth. Jiäkɛ. Jiäkɛ kɛ jiäk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ jiäkɛ. Mi wëë tekɛ mi wä tuɔɔk run. Ɛn go̱o̱r go̱o̱r luäk. Ci gaat di nɔy gɛk kä ci bi biɛt ba kän ca gaat duany ca kɛ jiök kɛn bia lan kɛɛl. Bi nɛy tin kɔn ni ca rɔ kuany kä muk ti la muk thuli kä community bikɛ jiɛɛn ba gaat duany ba kä jiök kɛn. Mi jɛn lat di ba gaat duany ba kä jiök kɛn. An ci nɛy dee mɛ bä raar cieŋ ŋä nyandɔ pal cä dee mɛ bä raar ba community gan duany jiö cuarɛ ruac kä min tuɔɔk rɛy lɔkä. Ɛŋän ŋa mi dee nuɔri kɔkiɛn dee kɛ jiö kap rɔ cuɔ̱ŋ kä duun nuɔri. Ɛmɛ lia̱a̱dan kɔn diaal. Thilɛ mi ca kum ciek kɛ mëë lät kɛ cieŋ ŋädan bikɛ bä raar mɔ nɛy ti di̱t. Cukɛ bä raar mɔ nɛy ti di̱t, nɛy ti di̱t nɛɛnɛ kɛ lɔ ɣöö kɛn pa̱ny kɛn cikɛ dap kä cukɛ ruac thi̱n kä cuɛ kän thil ram bä raar rɔ community. Mi jiök kɛ mëë lät yɛn ɛ i̱ mi jiääk cua ŋä luth ciek kɛ jiök mi luɔth kɛ ɛ jiök ti kɔ̱kiɛn. Kuamɛ thilɛ mi jiääk mi cä lat cua ŋä kueth. Jiök kɛ ŋä bini. Curɛ nyɔk ruac kä nyin kɔ nyinkun yɛn ŋa̱ni. Kä kɛ yɛn nuääri. Kɔn ɛ wur mi cɔal i̱ Gatluak Col ca nɛy pua̱t jiath. Kɛ Gatluak Col mi jiön in a jan na kɛɛl. Min kän kɛ ca kɛ loc Nyakim pal kɛn kɛ community dan ci kɔn däk ni jɛ. Ɛ ɣän ni ji̱n mi tɛkɛ mi latdä kɛ Lɔw Nuɛr. Mi tɛmɛ latdä kɛ Lɔw Nuɛr kä go̱o̱ri jɔw bi loc cu yɛn loc ɛ tɛmɛ ko̱ thil ram bi ji̱ respond. But community ja kunyä. Nɛy kɔ ti kɔn ca bä. Ɛ Nuɛr kɔ. Ɛ nɛy kɛ kuny. Ɛ nɛy duun a lät. Thil lɛ lɔa mi cini bä raar mi cini ciöt ɛn täämɛ i̱ bia kɛ yɛn Nuɛr kɔ̱kiɛn. Ma bɛ kä nyan kä Lɔw bia nɛn. Ca yɛ bi pär kɛ ca yɛ bi cäp kɛ ciöt bia jiɛn bia wä bia kä wä luä. Kä mi wee kän cä kä nyan ɛ dunia lat kɛ kɛn. Min bec ɛlɔ̱ŋ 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 kä min bec kɛ lɔcda ɛlɔ̱ŋ ɛ tämɛ cieŋ ŋän nyandɛ wä pan mi la guɔ̱l ɛn rɔɔdä. Ɛ ɣöö kulɛ ruɔm ni kɛn kɛ rɔɔdiɛn ɛ gaatdɛ na i̱ gɛkä ca ben ɛn duɔ̱ɔ̱r di̱tdɛ. Jɛn i̱ cia liŋ mi nan kä lur ruac. Mi wee wa̱a̱ kamda kɛ ja̱a̱ŋ ala ɣöö bi ruɔm ni kɛn kɛ ja̱a̱ŋ kɛn gaat lɔɔkä ti kɛl kɛɛl kɔn ti thi̱n. Bia ŋa̱c bä ɣöö cikɛ ruɔm kɛ naath. Ba ŋa̱c bä mäni ɛn kɛn ɣöö cikɛ ruɔm kɛ naath. Ciɛ mi nööŋ kɛ rɔl namɛ kä ca yɛ nööŋ ruac mi di̱i̱t. Lakin ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö thilɛ ciek lɔɔkä, thilɛ män lɔɔkä ri bä raar kɛ li̱a̱k gan duany. Ti wiee ni kɛn ala ɣöö dual kɛ naath kulɛ lar cu mänkiɛn nɛy dɔl. Kua ilɛ dɔl ala aŋa mi ci dɔl. Ɛ cieŋ amɛ dee cäpä kä nyɛ lɔɔkä ti kɔn kä män lɔɔkä ti kɔn. Ɛ cieŋ amɛ dee cäpä ɣöö derɛ gaat duany derɛ kɛ dɔl. Kɛ ɣöö nakä kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ riɛn mi jiääk ɛlɔ̱ŋ Nyakim ja̱a̱ ci riɛn mi jiääk ciɛ lat. Ci riɛn mi dee nyɛ Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ lar community mi te li̱th. Ɛ riɛn mi jiääk. Mi dɔ̱ŋdiɛn. Ɛ mi wëë kä yɛ Lɔw Nuɛɛr. Tɛ message mi ca thop lu ruac today. Riet ɛmɔ gɔr jɛ ba lar community la community lɔkä. Lu ruac cɛ na cɛ kä jiök ɣöö yɛn ca bial wuɔy rɔ̱dun. Gua̱th in thiek kɛ kumɛ IO. Riet ɛmɛ di̱t rɛydɛ. Mi ci ram mi politician ciɛ nɛn ruacɛ kɛ jɛn jɔw mi ciek kɛn jɔw mɔ. Di̱t rɛydɛ. Min kulɛ ben ŋa̱ raar jɛ nɛn. Ruac ni kɛn ɣöö jiɔk kɛ yiëë ɣöö kɛn ca wuɔɔr ciɛ ko̱r ca declare kɛn. Yɛn caap diaal ce̱tkɛ mëë ci nɛy la̱r yɛ kɔn nɛy diaal kɔn ruac. Ɛn ɛ yia jiök ɛ wuɔyɛ gaat wuɔyɛ kä rɛy riaŋni. A duɔth ji̱ köör kɔ rɛy lɔɔkä di̱tdɛ. Kɛn ka ben ala ɣöö mɛ nɛn yɛn kɛ tekɛ kɛn ta̱a̱ mɔ bikɛ ben kɛ nhial kɛnɛ piny. Ka ben a kɛ ɣöö duɔ̱r rɛy lɔɔkä lo̱k kɛnɛ kɛ lo̱k mi jiääk. Diɛw kɛnɛ gɔaa puc ɛ ɣöö rɛy lɔɔkä mi naan mi wa ja̱a̱ŋ te kɔn te thi̱n. Wa kɛ ɣöö clear ɛ lɔw bikɛ jiɛɛn cikɛ bi pek in gua̱a̱r nan kärɔ. Wi̱c kɛnɛ ciɛ ba caap kiɛn kɔn in la caap Jinub Sudan ti la originally. Ti ci tɔ̱ jur kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ kɛ kɛn originally. Ti ro̱ŋ kɛ ɣöö ba protect ɛ kumɛ South Sudan. Lo̱k kɛnɛ ɣöö ba caap ti kɔn ba kɛ nä. Kualɛ bä go̱r ɣöö ba caap tin kɔn la ala kuany. Ba kä no̱o̱ŋ dee la dee Jinub Sudan. Jɛn a lat kɛ lurɛ inɔmɔ lurɛ jɛn i̱ yɛn. Yɛn caap ti kɔn te rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Nyirɔl. Te kä Akobo. Te kä Uror County. Mi thiee yɛn kɛ dee ni ti kɔn cɔal kɛ dee ni kumɛ SPLA-IO. Wä yɛ rɔ̱dun dup kɛ kɔn bakɔ ben. Bi nɛy kɛ bɛ nä. Cɛ jiɔn i̱ yɛ wuɔyɛ rɔ dup. Lärɛ ni na lärɛ ɣöö ka kɛn kɛ ready ka dup ɣöö kɛn wäkɛ. An ruac ɛmɛ nyaŋä jɛ kɛ mɛ la̱rä jɛ community kɛɛliw. Ma nɛn yɛn kɛ cikɛ ben pan kɛ riey yɔ. Ɛ ko̱r ëëdan ëë ca tɛr kä ria̱a̱ŋ. Go̱rkä jɛ kɛn ɣöö kɛn ba rɔ ruɔl kui̱ kɛl. Mi wa rɔ ruɔl kui̱ kɛl. Ba nɛy ti kɔn tin go̱rkɛ ba bä näk kɛ riey nhial. Ca nɛ kiɛn ca kɛ bilɛ näk. A jɛn go̱rkɛ kɛn nɔmɔ. Ruɔl kɛ ni rɔɔdiɛn. Pay kɛ ni nɛ kiɛn pay kɛ ni kɛ gua̱a̱th. Lɛp kɛ ni duɔ̱ɔ̱p. Yɛn caap diaal ti la man ni gaan. Tiey yɛ gaat kä ri rɛŋni. Mi ti kä Nyirol County. Wä yɛ gaat rɛɛk. Lia̱a̱ mi ciek kɛ lia̱a̱k ɛ pan. Mëë wa na näk kɛn kä dukan. Yɛn ji̱ business diaal. Wä yɛ rɔɔdu rɛɛk wiaa piny cieŋ. Wiaa gua̱thni diaal tin kɔn dee gaat dee kɛ wä tëk thi̱n. A duɔth ni wuni köör. Inɔ ba mani yɛn nɛy ti kɔn te kä Walgak. Cuarɛ wee mi ci cɔ nyaadun a wäl nyaa cɛ rɔ bar yɛ bɛ kään cia yɛ jiäk ɛnɛmɛ. Jiäk yɛn ɛ bä. Amäni nɛy ti te kä Köpä. Yɛn ji̱ Köpä. Cikɛ bi cop kä yɛ kä ja̱a̱ŋ a ti, ja̱a̱ŋ a ti bikɛ ben ala wä bikɛ nyɔt. Kɛ lɔw da̱a̱r rɛw ti̱ti̱ tin kualɛ ɣɔn kuɔɔthkɛ. Kɛ nɛy ti baba lurä gar kɛ töl ciɛ kɛ kɛn. Kɛnɛ ji̱ Wuror. Pla nɛy ti tɔt kɔn la ji̱ Akobo West ti te kä Walgak kɛ kɛn nɛy ti kɔn bi nyieny kɛ kɛ. Yɛn jɔkdun jakä bär. Kɛnɛ jäpɛ. Yɛn ji̱ Köpɛ. Jɔkdun jakä bär kɛnɛ jäpɛ. Palɛ kuäärun guɔn guɔn a lar jɛ i̱ wec kɔc. Ala wi̱c yel lɔc do̱l. Gat nya lɛwdun nan palɛ lar ti kɔn a latdɛ. Luni ɣöö mi ca kac lɔrä ca lar. Ɛn nɛy ti kɔn te rɛy lɔɔkä raar. Ba yɛ bä näpɛ yɛn ji̱ Köpɛ. Riɛk bɛ di̱t kä yɛ lɔ̱ŋ kɛ yɛn te yɛn cäär cäär. Run cuarɛ wee ka̱n a lar yɛ. Jɔkdun jakä bär kɛnɛ jäpɛ. Lani ca lar yɛ cäŋ ëëdan cä yɛ jiök ɣöö yɛn. Bia tekɛ meeting mi bia liŋ. Tɛkɛ mal mi tɔt mi a ca rial kä nä. Kä mi cɔal kɛ Greater Pibor Administrative Area ba wä kä Akobo County. Kä ji̱ malä mëë cikɛ ben kän kɛ cop rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Köpɛ. Cikɛ wä röm kɛ kɛn nɛ kiɛn tëë kɔn ɛ dee kulɛ wä duɔlɛ kɛ kɔ kɛn mi wä kɛ röm la ka röm nhiam cieŋ. La kɔn kɛ mat bi kulɛ ben. Mëë cikɛ röm cua na wä duay mac ɛ kɛn kä Nyaandit ɛ ka ciɛ ɛ thuɔ̱ anɔmɔ yɛn ji̱ Köpɛ. Ca lar yɛ ruac mɛ mëëdan kän kɛn ɛ kac raar. Ɛn ɔmɔ jɛn nan te thi̱n mëëdan kualɛ bä go̱o̱ri jiɛ ɣöö jɛn ba wee kɛ kɔn ji̱ malä. Ɛn tämɛ mi ci malun dak kɛ kuäärun. Ciɛ kɛ kumɛdun. Mäni kɛn mɛ ba kɛ jiɔ ci malan dak kɛ kɛn kɛ ji̱ kui̱ kɛɛl. Kä jɛn ba rɔ dak. Bi Red Belt kɛnɛ kumɛ, ala kumɛ SPLA IG mi te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ lur ruac. Bikɛ ben kɛ piny. Ba luni dhɔr mi cɔal kɛ Pajut ɛ kɛn. Ba tha̱a̱ŋ nɛɛni kiɛn te kä Pajut ba kä bɛ jiäk kɛ ɣöö tɛ tha̱a̱ŋ kiɛn te kä Pajut. Bi tha̱a̱ŋ kiɛn bikɛ ben nɛnɛ. Kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Ayod. Ba luni Ayod ɛ kɛn. Ba tha̱a̱ŋ nɛɛni kiɛn kɔn te kä Ayod ba kä bɛ jiäk kɛn. Bikɛ cuɔ ben kä rɛw. Bi ti ti ciar kɛ Nyirol. Bi ti ti ciar kɛ Wuror. Jɛ lani ca lani jɛ namɔ. Akobo wi̱i̱ kiɛɛr. A wanɛ mɔ. Bi tɛɛ, bi nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ bär. Ti te jɔɔdiɛn. Kɛɛl kɛ jäpɛni bikɛ cu ben. A jɛn plan nɔmɔ kɛɛliw. An bia lar i̱ yes tomorrow. Kɔn ji̱ ka̱a̱cni ruac kä media. A jɛn plan nɔmɔ. Ji̱ ɣɔn i̱ yiëë ɣöö yɛn. Cuarɛ nin. Wä yɛ gaat. A gaat ci lɛ li̱w kɛ liɛɛk ɛ pan. Yɛn ji̱ business ni diaal, man diaal kɔn lat kɛ business ɛ kɛn. Gak ɛ business ni kun ɛ täämɛ ɣɔw cɛ tek ko̱r. Ɣɔw cɛ tek kɛ ko̱r. Wun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Cuarɛ jɛ lip kɛɛl kɛ gaat. A duɔth ni wuni. Wut mi tɛk kɛɛl kɛ gaat. Cɛ ko̱r ɛ tɛɛrɛ. Yɛn man. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa yɛn män ɛ kɔn rɛy lɔkä. Ciɛ mi bä la̱t ɛ yɛ ko̱r, ko̱r kuɛl ɛ da̱ŋ ni jɛ gaat. Wut mi tɛk kɛɛl kɛ gaat cɛ ko̱r cɛ a tɛɛrɛ. Ko̱r la lo̱o̱ mi bi gatnä. Jiɔ yɛn diaal ɛ ɣöö nam a rɔɔdun. Go̱o̱r ɛ gɔaa mɛ wiaa thi̱n. Mɛ tekä Wuror ɛ palɛ jɛ. Mɛ tekä Wuror ɛ palɛ jɛ. Mi tɛkɛ mi cia liŋ thi̱n yɛn i̱ diaal kɔn ci tɛkɛ mi ci raan a liŋ biɛt ɛ biɛtdun. Ba pa̱r raar kɛɛl. A ruet ɛ gua̱a̱ a ruet ɛ thi̱n. Mi wä wä dap ɛ gat. Mi wä wä bɛ buɔy bɛ dä. Ba dap ɛ gat. Lakin kä a rul yɛn kɛ rɔɔdiɛn kä kɛn cikɛ ka̱a̱c raar. Ca jɛ bɛ jiök ka̱a̱c ni raar wi̱ni mi. Kɛn pua̱nykiɛn kɛ ja̱a̱ŋ cikɛ ka̱a̱c raar. Ji̱n information ɛ kamɛ yɛn ɛmɔ. Pla ɣöö ŋän ci lɔcdi jiɛk kɛ nyakiɛn ja̱a̱ŋ. An go̱o̱rɛ elders. Nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Lat Jɔr community lueek ɛ nyakiɛn. Riet ci nyakiɛn mi lar ɛ riet mi jiääk kɛ ɣöö luaak ɛ dan ɛ wä ruac cieŋ ɛ dan ciɛ mi dee bä kuɛn rɔ walɛ kä te lɔ kunyä kɛ ɣöö jɛn ciɛ luaak ɛ Nuäär wëë. An ca respond ɛ gaat lɔkä tin ŋa̱ckɛ thuɔ̱k kɛn tëë li̱w kɛɛl kɛ gaat duany cieŋ ɛ li̱w kɛ duany. Mi ci lia̱a̱ copɛ walɛ kä gaat di nääi da̱ŋ diɔ̱k kɛ nyimandiɛn ni Nyabiɛl ti te rɛy lɔɔkä. Thilɛ ram mi ro̱ŋ mi dee tök dɔl kä dee kɛ jiök ŋɔth. Thilɛ ciek mi cɔal kɛ ciek gan di nääi mi ci bɛ raar cieŋ ɛ pan wi̱i̱ ni nɛy kɛɛl kɛ ɣöö gaat tëë näk kɛ kä Nathɛr kɛ gaat kɔn. Kɛ gaat Nuääri tëë thuɔ̱k kɛ kä Nathɛr. Ŋäc nyandɛ pal mɛ te dhɔra kɛ naath. Tëëkɛ gat nɛr mɛ pay näk kä Burɛ Biey. Ko̱rɛ pay tɛɛr kä Burɛ Biey cɛ ŋɛ̈t dan la lath ko̱r. Ci ram mɛ yɔt ŋä kam ŋä yɔt ŋä kä ti ŋä nɛn ŋä ti kä la ta kä live. Mi tɛɛ mi lowi mi latdä. Latdä kä comment ba nɛn. Cuŋ nyɔ yɔr kä. Ko̱r Burebiey ɛ pan ca ganärä ca nothing. Thil lä nɛy ti kɛ na rɛydiɛn ti dit cuɛ lia̱a̱. Kä cu na wä bä raar kä Duany community. Lar kɛ jɛ ɛ nyandɛ wä mi nä na kä Burebiey kɛ wä cä na jiɔ naŋ ɛ kol tɔ̱. Kä ruac yɛ dan ɛ lat dä bä ca lat bä tha̱a̱ŋ gan Duany. Ɛn mua̱th ɛn kɛ mua̱th kɛ mëë ci rɔɔdɛ lat kä mëë cɛ lɛn ni tuɔɔk bä ɣöö ca nyin kiɛn tëë kɔn ɛ jiɛkɛ mëë ci wur mi cɔal kɛ Kɔaŋ Col before ɛ kän gaan ni cop a ka̱n ko̱r tɛɛr cä bä raar bä. Cua na nyɔk kɛ jiök ɣöö cuarɛ lɛ wä. Ca tɔy kiɛ rep. Ɛmɛ wä na ɣän ɛ ci na lɛ wä kɛ wä jɛn cɛ na mua̱ mua̱ wiakɛ in duɔ̱ɔ̱r ja ten ɛ jɛn ɛ cu ben ɛ community raar mɛ ci lia̱a̱ dit kä lia̱a̱ ɛ dan cä kuɔny thi̱n. Cuaŋä kueth. Bu na kɛ kueth in den ɛ cia. Ɛŋäni kueth in den cɛ lɛ jiɛ lakin cuarɛ community lɔcdɛ jakä jiɛth ɛ kɔn mändi kɔn tin te kuny ɛn tɛmɛ kɛ mäni ciek kɛ ji̱ nyakim ja. Kulɛ ŋuani wä ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi bia continue kɛ kueth la tekɛ yɛ la kueth yɛn ɛn na kueth ɛŋä. Ciɛ kueth ɛ gal lɔkä dɔ̱diɛn ci rɔɔdɛ ka̱m nuääri. But cɛ bä bä raar kɛ lɛp gua̱a̱r mɛ bä raan kueth. Ko̱ ŋän känɛ ŋä ca go̱o̱k ŋän gua̱n kuethä. Mi ro̱ŋ kɛ wä kueth ina gɔaa kä ji̱. Luɔthɛ rɔɔdɛ kä luɔthɛ wur in te nɛy kɛɛl i̱ ci ŋä kuɛn. Ca ŋä bi nyuɔth ɛ nuääri ciɛ ŋuɛn i̱ ja kuethä kä media. Cɛ bi tuɔɔk. Bi ben ŋä raar kɔ bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ community dä. Bi ben ŋä raar kɔ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ community dä. Mi tëëkɛ mi wä gaat duany ɣän a ci raan thok ɛn ɛmɛ dee mɛ iluäŋ ɛmɛ dee rɛɛ gä. Bä bä raar bä wiee. An bä mɛ luäŋä kɛ lat ba luäŋ kɛ lat bi ram mɛ nan a liŋ. Kä nɛy tin kɔn a ŋa̱c kɛ jiɛ wee nyandɛ wä ciɛ guan kayä bä kɛ wä liŋ. Kɛ wä mɛ lat kɛ kä media ɛ gem peny ni. An ŋän cɛ tekɛ business ɛn kualɛ lar wä i̱ nyam mi cɔal kɛ nyandɛ wä pal i̱ kɛ dɛn tuaŋ i̱ kɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä ca yio̱w mɛk kɛ kɔn lɔ̱ŋ. Thilɛ rial mi cä mɛk mɛ tɛm pecɛ mɛ tɛmɛ ka̱n ni pɛy kɛ jɛ. Thilɛ rial mi cä ni naŋ kä Facebook. Päri ŋän kɛɛl kɛ ciɛ maarä kä cuŋni ŋän kɛɛl kɛ kɛ ɣöö ci lia̱a̱ ci ben. Konɛ mɛ känɛ ni thuɔ̱kä jiɔni jiɛ wä cuanɛ rɔ̱dan dɔl. Mi tëëkɛ mi ci la tuɔɔk kä community. Raan ci la bä raar ɛ bɛ riet bä kä bɛ cuɔt kä te na kunyä. Ko ɣee dunan kɔn diaal. Ciɛ duun ram kɛl thil ram mi dee jɛ la lar ɛ tämɛ ciɛ riɛkdä. Kä jɛn ɛ kula bek kɛ nɛy raar bä kɔn gaa lɔkä tëë kɔn tëë ŋäcnɛ yɛ ɣöö riɛkdan kɔn diaal. Bä kɔn lar kɛn tëë ca wi̱c yɛn naŋ a yio̱w. Ɣöö ruacɛ kɛ ruac ɛmɔ a riɛkdan kɔn diaal. Ŋäcnɛ yɛ gua̱a̱th ɛmɛ bɛ ben nyakim. Amäni ni ɛ Lou Nuer community te piny ŋa̱ckɛ jɛ kɛn gua̱a̱th ɛmɛ bɛ ben. Mëë kun a la gäi ɛlɔ̱ŋ mëë ca yɔn ɛ mac kä la lär nɛ yɛ. Ɣöö thilɛ ja̱ŋ mi te rɛy lɔkä. Mëë cɛ wee töm ɛ cɛ ŋɛ̈tdan kä gaat duany mäni rɛy lɔkä te wee töm thi̱n mi te ja̱ŋ mi te thi̱n ɛ dee juɔc raar. Thilɛ ja̱ŋ mi te rɛy lɔkä nyakim. Kɛ gaat lɔkä kä ci kɔn ɛ go̱r ɛ ɣöö bi duun jäŋä. Mi lät ja̱ŋɛ. Bɛ pa̱a̱th. Min kulɛ bɛc kɛ lɔcdan tämɛ kɔn gaat kɔn ca dap ro̱l lɔkä. Ci nɛy ca jɛ go̱o̱r at all at all. Ɛn ɣöö jɛn bi duun jäŋä bɛ pa̱a̱th. Kɛ ja̱ŋ mi go̱o̱r ɛ go̱o̱r ni ɣöö jɛn derɛ kɔn ɛ kuoth ɛ kɔn kärɔɔdan. Derɛ kɔn ɛ kuoth ɛ kɔn kärɔɔdan ɛ ɣöö jɛn banɛ kulɛ näk kärɔ. Kä jɛn ɛ gaŋ kɛ ciɛ mɔɔrikun. Jɛn ɛ gaŋ kɛ gaat nääriku. Jɛn ɛ gaŋ kɛ kɛn mi lo̱k kɛn ɣöö jɛn bikɛ nyieny kɛ nɛy ti te rɛy lɔkä. Mi ca rɔ ku tun ni kärɔɔdiɛn ɛn täämɛ ca rɔ ka̱m lia̱a̱. Amäni ɛn gaat lɔkä bɛ ca ku lar ɛ kɛn ɛ ŋa kɛn ɛ ŋa ku li̱w. Kɛ ɣöö kɛn nyieny kɛ naan täämɛ ŋa̱c kɛn pua̱nykiɛn. Ca ku lar ɛ ŋa kɛn ɛ ŋa ɣa ku li̱w. Kɛ ɣöö ram mi ci cuuth ni lia̱a̱. Mi cɛ min te kä Jubɛ mi cɛ jɛ nɛn. Ɛŋu dee duɔ̱c ɛ gaat man mac bi gaat man ba rɔ ba ŋu lɛl ba rɔ depend. Ɛ jɛn ɛnan kulɛ nɛn ɛ tämɛ te liɛ te ko̱r tɛ miny miny. Ɛ jɛn ɛnan ɛ jɛn tämɛ bä na raar. Kueth na ci ciɛn da̱k cikɛ dual. Ciɛ wä ci na cikɛ dual. Thilɛ dual. Mi tɛkɛ ram mi ci dual kɛ lia̱a̱ ro̱l nuɔ̱ɔ̱r da̱a̱n ɛ luaar. Luaar cɛ dual kɛ lia̱a̱. Nyakiɛn. Ciɛ dual. An ci nɛ yɛ kui̱c ɛ wä riɛk ɛmɛ tëë thi̱n ŋa̱ckɛ jɛ. Ba nyɔk kɛ mi luɔc yɛ ji̱ mi kulɛ lar mi naan in tämɛ ka wi̱i̱ kɛ mëëdan ni guic kɛnɛ. Guic kɛnɛ wä in nɔmɔ cɛ bi cop kä kɛ. Community ni kɔn diaal ɛmɔ ni ɛ ben ti wä ma te biɛt ɛmɔ ciɛ wä kuec kɛ jɛ wä in ja̱a̱ŋ tiɛn kɔn ba kä yuan mac. Lakin tëëkɛ mi di̱i̱t mi a piny mi ŋa̱ckɛ tha̱a̱ŋ na nyakiɛn mi kuec kɛ tha̱a̱ŋ na. Tëë mi di̱i̱t mi a piny mi ŋa̱ckɛ tha̱a̱ŋ na ni kɔn nɛy diaal ruac te kä media ŋa̱ckɛ jɛ min te piny. Ma te piny ɔ a jɛn ni nɛɛni nuɔ̱ɔ̱ri diaal te kɛ cɔw cɔw. Ji̱n ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal tekɛ cɔw cɔw thil ram mi tɛth lɔcdɛ kä mi la̱t kɛ kä raar. So ŋän ba raar ciɛ mɛ wä kä community ala community lat jɔr kɛɛliw. Ji̱ ram mi nan ci comment cɛ wee kä community lat jɔr kɛɛliw. Kualɛ jiön community lat jɔr ɣöö lueek ɛ Nyakim. Jiön ni dit tin kɔn cɔal kɛ dit lat jɔr state. Nyakim lueek ɛ jɛ kä riet kɔn latdɛ. Riet kɔn ci Nyakim lat cɛ kɛ dee lat community mi te li̱th. Cɛ rɛ mi jiön ni lɔ wä ŋɔth kuɛ bɛy dee kuɛ ji̱. An riet kɔn mi ca kä liŋ ɛ ram mi te rɛ cieŋ. Ciɛ ca kä liŋ ɛ ram mi pay ran ɛ pa jɛ kuɔny. Jiäkɛ. Cikɛ riet ti gɔw. Duŋ mi cɛ rɛ mi kueth ni jɛn kɛ kueth la kueth kɛn ŋäk kä kueth kɛn rat dädiɛn mi la luac cɛ dee bɛ raar. Kɛ community jɛ a kunyä. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö nɛmɛ ciɛ community kɛɛliw kä lat jɔr state lat jɛ mɔ. Jiɔni yɛ ɣöö rɔ ɛn ci Nyakim lat cɛ gɔaa jiäkɛ. Cäŋɛ dan ɛ cɛ tuɔɔn ɣöö lar kɛ jɛ nyandɛ wä biɛt yɛn ɛ Gatluak cɔl ruac kuɛ wä dhɔrun. Tɛ ram ci bä lar ɛ kɔm ci cɔl. Kɔ riet mi puɔl puɔl. Jɛ wä jɛ ɣɔn community ɛ dan ɛ nɛ tɛ jiök ŋa kɛn wä dhɔrun. Tuɔk ŋäni. Ŋä Nuɔr mi ruac kɛ thok Nuɔr mi ruac jɛn tɛmɛ tɛ ram mi translate. Mi tɛk kɛ Nuɔr mi li̱w mi cä ji̱ mi ci li̱w. Ɛn gua̱a̱th ɛ li̱w ɛ thi̱n ɛ dee li̱w kɛɛl kɛ jɛ. Ŋa̱c jɛ bɛ ɣöö cɛŋ ɛ pan mɛ nak kɛn gaa duac mi cä wä bä la Nuɔr bä. A jal ɛn gua̱a̱th naan cä ŋä luac ɛ jɔk dä gɔ̱r i̱ ŋä luac ɛ rɛ moc kɛ bi mi cä gɔ̱r ɛ luac dee ŋä nä bä kɛ ɣöö ŋä Nuɔr. Kɛ ŋa̱c jɛ nak kɛ naath ɛ la Nuɔr ɛ ka̱n ma̱a̱ny thi̱n. Cukɛ bä raar ɛmän ɛma ti di̱t i̱ ca ŋä dap ɛ kɛ ruackɛ. Kuɛ nyuur kä community ni kun, community dɛ dämɛ cɛ jiääk kɛ duundun ciatdä. Kä community lat jɔ̱ɔ̱r gaa duany däk ɛ Nuɔr wewnikiɛn ciɛmɛ ca community lɔkä däk ɛ Nuɔr wewni lɔkä mɛ. Cua wä kap wi̱i̱da kɔn ɛ wur mi cɔal kɛ Gatluak cuɔ rɛ̈t. Mi jiön ɛ ni naath i̱ bia kɛ ciɛ man kɔn ci li̱w. Ŋän nyandɛ ɔmɛ wi̱i̱ni ŋän kɛɛl kɛ män. Thuɔlɛ kɛ yio̱w kɛɛl kɛ nɛy dɛ kɔn thuɔl kɛ yio̱w. Cä jiɛɛn ɛ cä ja̱l i̱ dɔɔr, ŋän cä ja̱l i̱ dɔɔr. Guɔk ɛ nak kɛ gaat duany thi̱n cua wee ka̱p kɛ ŋä. Ɛmɛ ca dee nään ŋä ciɛ duel Nathɛr. Mi ca ŋä käp ɛ cäŋ ɛ pan dee ŋä nä Nyakim. Dee ŋuɔ̱t mi ruac ji̱ tämɛ kä UK. Dee ŋä wä päli kɛ wä ŋä lɔɔ i̱ tɛk kɛ lɔw kɔ ti ca na wä käp ɛ kɛn. Nɛy tëë kɔn kɛ nɛy lu ruac ti go̱r ni kɛ yio̱o̱kɛ. So riet ɛmɛ cɛ lɔcdɛ cɛ lo̱k kä Nyakim ca ci nyɛ Nuɔ̱ɔ̱rä, nyɛ Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ dee ben ɛ bɛ Nuɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱diɛn dɔl. Ciɛ bɛ riet ɛmɛ lar ŋäc jɛ community te li̱th cɛ gɔaa jiɛkɛ. Jɛn i̱ cɔal community lat jɔr kɛ jɛ ŋa̱c jɛ wee ciɛ community lat jɔr kɛ liw. Ŋa̱c jɛ wee community lat jɔr ja nɛy diaal ŋuan kɛn ciɛ mɛ ci nyam mi cɔal kɛ Sister J. Cɛ bä raar. Sister J cɛ bä raar cɛ wi̱i̱ni piny in. Mëë cɛ kɛ nɛn kä gaat tëë ca bör piny dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Jɛn kualɛ thi̱i̱n i̱ Nyakim ki̱n wi̱i̱ pan. Ki̱n wi̱i̱ pan. Mi jɛn i̱ kɛ tän lɔw tämɛ ka wi̱i̱n. Mi kɛn i̱ tɛɛ mi di̱i̱t mi tekɛ kɛ ri̱t ɛmɔ kä Nyakim. Mëë ca jiɛ cieŋ mi ci dap kä nyɛ Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ wi̱i̱ pan. Mɛ wi̱i̱ kä lac video cɛ liak ni rɔɔdɛ ci jiath ni lɔcdɛ kä community dɛ mɛ nakɛ. Ko̱ŋ ɛ jɛ mɛ nakɛ nakɛ ciöt kɛn mɛ cɔal kɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Ti̱ti̱ go̱rkɛ jɛ wee jɛn bi na rɔɔdiɛn. Banɛ cieŋ duɔ̱ɔ̱r. Mi cieŋ te raan kɛ duunɛ mi latdɛ la jɛn. Cieŋ tɛɛkɛ mi dɔ̱diɛn mi ŋäci mi la latdi la ji̱n palɛ. Mi ti kɛ liɛŋ ciɛ ti kɛ mac kɛlɛ kɛ lɔw. Lɛl ilɛ wä lat gua̱a̱r nan a ci mi tɛɛkɛ cɛ thɔɔl. Tɛ̈th lɔaac ri ma dɔ̱diɛn wek kä Nyatuŋ Juɔc. Wek kä Nyakuek kä Rɛ̈th Malual. Nyatuŋ Juɔc Nyaŋgɔn Wec Rial. Ci mi thiecni ti gɔw cikɛ ka̱m raar pan. Kɛnɛ pan a jɛ. Nyakuek kä mi nan a tuɔɔr rɛy lɔɔkä ɛn täämɛ duŋ mi te Tuŋ Juɔc tɛ tëëkä. Duŋ te gat Malual i̱ Rɛ̈th tɛ tëëkä. Tëëkä gaat ciɛn a ri̱i̱t ɛ ruac kɛ ruac ɛnan. Lakin mi ŋot yɛn tëëkä. Ɛ ŋot raan tëëkä yɛn nyirɛ kɔn ca dap ɛ Tuŋ Juɔc. Latdɛ mi dee latdɛ go̱o̱run. Duŋ mi te gat Malual tɛ tëëkä ca gat lɔkä dee bä pan. Duŋ te gat Lual thɔ̱ tɛ tëëkä ca gat lɔkä ca gat dee bä pan. Lakin kɔn nyier tin kɔn ci Kuoth cɛ raan cɛ moc kɛ lɔc wuni. Cuanɛ bit. Ci gua̱a̱th cɛ wä kui̱ community kädan kɛ wä banɛ kɛ la̱r min tekɛ kɛ ko̱run. Bikɛ ben kä kɔn. Nyaŋgɔn ci mi thi̱n ti gɔw ci kɛ lat. Duŋ mi liɛŋkɛ kɛ kɛn. Ɛ liɛŋkɛ kɛ kɛn derɛ gɔaa lɔ. Ci ŋä make proud. An cɛ jɔy ɣöö ji̱n nya wurɛ mi thuɔ̱k. Tuŋ Juɔc mëë li̱wɛ li̱wɛ la Nuɔ̱ɔ̱r. Cɛ rɛ Gatluak Thɔw Kuny. Ci rol ciɛn da̱k cɛ lɔ riap. Mi cikɛ tɛth kä riaw ni tin di̱t. Jɛn bä kɔn ciɛn da̱k. Ruacnɛ a raan nak kɛ cuŋädɛ. Mi tɛkɛ mi ci raan a nɛn a raan a lat. So thank you so much. Nɛy ti naath, nɛy ti kɔn i̱ ciaŋ a jɛ kä request. Cä i̱ ben ɔ rɛy. Guamɛ ta̱thi̱n ɛ la ɣöö la ruacɛ kɛ wukini. Guamɛ tɔt. Cä i̱ ben luäŋ kɛ mi bä yɛ nɔ rɛy tɛm pal ŋäkä. Nyin nɛy diaal kɔn i̱ ciaŋ a jɛ kä request guamɛ. So kä rɛw tɔt ti ciɛ kua ciɛ kɛ yɛ wä lɔw ta̱yɛ jɛnɛ ka dup. Ja̱a̱ŋ ka dup. Ca yɛ go̱r kɛn ba caap kiɛn kɔn bɛ tɛr ram ba nyɔt kä kɛ. Ci kɛn go̱r wä bɛ tɛkɛ caap kiɛn ti ba tɛkɛ ram ba nyɔt kä kɛ. Nyanɛŋ cɛ i̱ bi nɔ rɛy nya ko̱dit. Cɛ i̱ bi nɔ rɛy. Elizabeth cɛ i̱ bi nɔ rɛy dear sis. Lɔcdun kɔc. Cɛ i̱ bi nɔ rɛy. Ala gua̱a̱th ta̱thi̱n a riɛl la ŋuɔ̱t kä mi. Bä jɛ wä yɔt kä, bä yɔt kä kɛ ŋa̱t kä nya ko̱r. Bä yɔt kä. So jɛn amɔ ŋäni bä rɔɔdä ku gat raar Kuoth ma la te kɛɛl kɛ yɛ. Jɛ lɔw ta̱yɛ jɛn a. An män wä yɛ gaat. Cɛ wä thi̱n a ko̱r cɛ bä lo̱c nyuur. Kä ci lul wä yɛ ku lar manan. A riet dee derɛ ku la lar yɛn ɛ pan a jɛ jɛn kuɛl ɛ ba kam raar manan. Mi la lulɛ cɛ lan ɣöö ëë gal i̱ jiäk lɔcdɛ kɛ ɣöö ca naath ca kä näk ŋut ɛ kɛɛl. A jɛ ruac kumɛ la kumɛ ca ruacɛ. Ɣöö cɛ ŋa̱c ci nɛɛkiɛn thia̱k kɛ thok cieŋ. Nɛɛkiɛn ka thok cieŋ wec gua̱a̱r. Nɛɛkiɛn ka thok cieŋ. Kɛ ɣöö kɛn ca ŋa̱c kɛn ɛ gɔaa ɣöö yual yual kiɛn kɔn mi ca kɛ juɔc lɔw ci wi̱c jiɛn cikɛ bi pɛn gua̱a̱r na. Gaŋ kɛ mat te nhiamɔ. Aŋani ca jɛn thank you. Kun malä te kɛɛl kɛ yɛ. Bye.